Ara, moching jaosāra, rang, laga last ko hi, last session ko, ina full attention mingai, mingsāngai. Billy Graham na hithāda hāngkahai khalei wo. Okay, ai chair thāla mangsalusne. Mangsalusne. Okay, okay. Ili action sālu jo, makapiranglaga ili sālu jo. One day, everything will come to an end. Prayer, preaching, charity work, everything. But praise and worship will go on forever. Thangkha, okathui hi ngachang thang hon. Seihā kasāla chi tang ngaorko. Kazingram seihā mathāli murko. Khimang ithum machili awui pamla, awui, Varewui pamla pamhaina da. Chang, seihā sāla ngasāmhaora. Pao hāngshokla ngasāmhaora. Bible kapāla ngasāmhaora. Mili khangachon khamathā sāla katonga ngasāmser haora. Kha katonga ngasāmser hailala, tangser hailala, kazingramli ithumna sāvāfuki kaji hiva, praise and worship. Vareli khokharum. Chieina nana, Varewui nao sāngaiya, kazingram mazangngaiya, kha choreography sākha khayaka, mangalong lengmana, pāng hangka lengmana, laa masāngaimana, jiakha, heaven could be a wrong place for you. Or heaven could be a very boring place for you. Because praise and worship has or is to become our lifestyle, our daily activities in heaven. Ringphālāk eina khorumlu. Chang, ringphālāk eina khorumlu, makhayaklāk, mathinglāklu. Nathumli chi enjoy sāngasakngai jina. Salvation taos. Topic chi, salvation, huikhami. Kahak eina kapilu. Ha? Ara conclusion ko hi. Salvation comes. The word salvation comes. Hi nalo hi, hi khani phaptāki jiko, hi phaptāki jiko, chang. The word salvation comes from the Hebrew root word. Hebrew root word yasha, Y-A-S-H-A. The word salvation comes from the Hebrew root word yasha. Khim namne. Isa ma khuya theruina. Chang, yasha, laga, which means freedom from the oppression, comma, suppression, comma, sorry, oppression, comma, suppression and restriction. Oppression, suppression and restriction. Chi one ko chi, salvation definition one ko chi. Two li, from the Greek word soteria, soteria, S-O-T-E-R-I-A, soteria, which mean being saved from slavery market. Being saved from slavery market. Within bracket li, which also includes cure, raikhami, recovery, rescue, and redemption. Rescue and redemption. Huikhami kaji hi khili kahānglākhala? Tangkhul tuili ithumna huikhami dava hāngchingda lakha, Tangkhul tuili ithumna chiwui root meaning chi phaptāmada huikhami da kahāng hi khili kahāng, hui kajili khili kahāng da, khamili kahāng da ithum phaptāra jiliya. Chang, ithumna shinra shumai da kahāngmei da. Kha kachangkhat huikhami kaji khili kahāngkhala chiwui root meaning hi Matheimada phap matāra jila. Chieina ithumna salvation da hāngda khalei huikhami kaji hi phap tāra jiakha athumna Bible li shichin kasā, kachin rākhala, khili hānglākhala kaji chi. Example hāngke. Chang, ra, hor. Kachāng eina sirāwui kahor chili chang, ra, hor kajila. Thākha chi phap tājila, oh, chang, ra, hor chili kahānglo mo, kaji chi. Phap tāhaira chang, chithākhamei eina salvation, huikhami kaji hi ithumna awui root word kaji khili mean sāla chi phap tāthura jiakha ithum sense makhuira jila ya. Chieina Hebrew tuili huikhami kaji hi yasha da hoi. Yasha hi verb na wo. Chiwui eina Yeshua da kharāna wo. Yeshua kaji Jishu Khrista jila, which means Savior kajila. Maningla, yasha verb wui eina noun li Yeshua da Jishu da kharāla chi. Chang, okay. Chieina yasha kaji hi khili kahāngkhala kaji chi explain sāngai chine. Chieina ishi, ina mangahānlākrang kaji, azakla amingla matheirang kaji akha hoka kane. Samthanai ka, amchot mro wo. Na? Atangna kal ne. Atangna kal cho. Bo to, yes na, yeah, yeah. Ana. Yeah. Cho, hi mathālāk eina yanglu. Hi phap tāhaira kha phap tāshaphaora, chang, bo to. Pasina le pheisā khamin ya. Ai, formula, formula mo. Tale, nama chim ne. Bukaila. Sung, okay. Nathum ningkalaga hi ringphālāk kahaiwui azak, khiwui azak to hi. Ai, hi, ara manlo, kha phātang sāngai jiko. Chang, aruila tarākha sangpai fai kha, awui wui tinglaga na hin tanghain. Morei. Chang? Moreina nali shiren chānda khalei, kharap chānda khalei, langkaso, khali kasā, addiction, malung khavāt, kahāng makhanganā, katonga chi nali shiren chānda khalei ko. Mirin hi thāda hiyākhana shiren chānlaga, kharap chānhailaga, pheisā khaoli lupā lakh 10 singda maringphāra do. Thāda phungshonlaga lupā lakh 10 rāmi nali maringphāra na. Laga mukhi mukhi pa ki ji. Ha? Lupā lakh 10 sangmihailaga khaoli sofa mathāmeikap chi, bed mathāmeikap chili hi phunga pi ji. Piphup machira do. Piphup machira. Ha? Hithālaga nali okathuiwui shaiphāmeikap chi Star Hotel wui kashā khuiramlaga mizā ji. Ringphālāk mazārara. Mazārara. Mazārarmara. Jishu Khristawui pheokhami masamphangrang kaja, or huikhami masamphangrang kaja ithum mirin chi hi ngaraichāmana wo. Karankha atzava shapra do, karankha phungshapra do, Karankha okathui vāshapra do. Chivang eina aya ishi ojānala hānghaira. Yang inala kachungkha experience haira, inala iwui, ina counseling sāli, kachungkhana ojā maringailuimana. Lam thālāk kho, mayarla mathālāk kho, talent la sālāk lei kho, shimkhurla ringphāshi kho. Yang, dress khamathā mang vai kho. Kha mirin chi maringailuimana jida. Khiwuivang eina, moreina shiren chānda khaleiwui kachot chi kapai maningda shingrabing. Thāda leikasāna wo, thāda leikasāwui eina, Jishu Khrista thangkha, Jishu Khrista rāpur jida, rākān jida, china ringshungna, Jishu Khrista pao phāshālaga, ya, Jishuna kanmishapi ji kho jilaga, ya, Jishu, ili kanmilu. Yang, i khalattana i mi mangvātda rāthumana, i khalatta mahaida rāthumana da ana Jishuli ngaoka china, Jishuna rālaga ringshungli. Mangavenghaira? Maringphāhaira? Phai. Khakshukring na shin thaina. Ha, ringna. Ha. Hithāda ngavenghaosi ja a. Maringphānāra do. As, shongtrailaga, ai, dao, ningkhān haida ya. Pats! Mi katongli share sāngai jida. Yang, ila sā jida, iya 2000 li chili khuisang. Mangzālaga, yang, nisha lungli maripra okthui sāmida. Kha Jishu Khristali mirin masang thonghon chi, chiwui khangaveng chi, ili shen sāna katonga chi khuida miser kahai khangaveng chi, ungkasang phangtongli share sāza jida ya. Ya, idao, Jishuli khuisang haiwui ringkaphā khangaveng chi, mathumrarlui jida ya. Katongali ngavenglāk eina yongtai zangai jida ya. Yang, yāshā huikhami kaji hi nali moreina shiren shānlaga, kharap shānlaga, ada kharap shānlaga, shiren shānlaga, a kasāng yongvāshaprala? Ha? Kasāng yongvāshaprala mirinli? Mayongvārarmada, mazatvārarmada, chingrihai machimrada, tāphuphai machimrada. Chiwui eina khalā khami kaji chili, yāshā huikhami kaji chili kahāngna. Ava mawai mihaoso, ningshinaire. Chiwui term, yāshā, chiwui eina Yeshua, Jishu Khrista kaji chi, chiwui eina kharāna. Chi first clear sāhaosa. Kakhaneli, New Testament li, Jishu atamli, Jishu atamli athumna salvation, soteria da shichin kasā chi, khili kahāng khala jiakha, mathānālu hi, yang mathānālu. Okathui hi kasāngkha Rome na mungsā jina wo. Rome na munglaga pangshap leihaoda atam chitharan shipai chunghao, rai sātheihaoda Rome na apam kachungkhali vālaga rai vāsā jina wo. Laga athumwui raiwui ain athishurda rai vāsālu, laga yuihaiakha leida lei katonga sāda sālu. Laga chiwui shakei, chiwui theishirai, sinā lupā katonga nathumwuina. Thāda shipaibing Rome hina zingsho shongvā, zingtun shongvā da, kuimarei athumwui empire chi, ada extend sāmamānlaga rai sāzat jina wo. Ara, kathā khala jiakha, chithāda rai vāsālaga, shipaibing hina rai vāsālaga, athumna rai tāda khaleiya, ngalei chiwui, mayar khamathā, ngalā khamathā, thātheilāk kahai, yang, ashore punglāk kahaiya, mayar ngalābing samatheiakha, athumbingli raiwui ain athishurda, thāda thaoki jina wo. Kha masāthatla, athumbingli save sāmihao jina wo, athum mirin chi spare sāmihao jina wo. China chili, rai vāsālaga, rai yuihailaga chiwui mibing chili, mibing chi yaron ngalābing chili, thuipopbing chili, athumbing katonga chili, pāng kharapailaga, ship li phunghao jida. Phunglaga Rome li khuihao. Atam tharan Rome li literally slavery market. Yang, rao yorkhavai bazar leisā jina wo. Rā Ukhrulli ava market da. Yang, khai ayung teiteida, hansap ayung teiteida ithumna vāklo thāda, rao yorkhavai market leisā jina wo. China arui shipaibing hina, inala kathum shimen ung, anala kathum shimen ung, anala khani shimen ung da, khuilaga shimli, mathālāk eina phazat hapta akha khani ungphā chiwuilaga, sāmathāmiser hailaga, athumbing chili, khamahong eina, dress mangavaimila, apāngli chain khalaplaga slavery market chili shimanvāhaowa. Atam chitharan New Testament wui concept, atam chitharan chili khamahong kaji hi slave kajiwui azakna. Khamahong kaji hi prisoner kajiwui symbol na. Chang, chieina athumli dress mangavai khami kaji hi, iva slave kho, iva raona kajiwui azakna wo. Chieina chi hoklaga athum bazar li vāyor jina wo. Vāyorlaga athumwui zingkum phasā asak athishurda khavei hili price tag thāmiser jina wo. Yang, thāmiser jina wo. Nashi mask ngaina, nashi thum. Nashi thum. Ya. Ya. Tao. Khipā to? Ha? Ningkhan apam, apam, apam. Shinglai. Asem, asem, apam, shinglai. Yang, chieina athumbing hili thao neomiser hailaga phasā masalmangda athum hiya. Chieina athum yanglaga, hipa hili, apamli 750, khavaili, yang. Ana khanyang maidala 820, yang. Hipa hili 850. Yorpamda ya. Laga chilong pongda kasā chili chain hoklaga mibingna fu hāda shikhe rāyangpam chida athumli ya. Rāyanglaga ningchāng haila shi athum hili. Chieina akhava pa chi rāngasek haida leiya. Hibing hi ningchānga. Kha aman kathā milu. Chieina aman chi ngazekzeklaga 750 chi 720 na ngazekzeklaga 730 na kupsanghao. Example chang, 820 na kupsanghao. Example, 810 na kupsanghao da athumbingli khuihaina wo. Ara shimli khung khaleoda khi sāra khala jiakha ina lokhuihaoda ara iwui slave master wui athum avavawui mark ngavāser jina wo, marina meili ruilaga athumbingli khumkorli chet jiakha athum ringphāda yang. Nammihai chi yang, nammiser hailaga athumbing chili bonded slave da hoi. Thi, atang rai chi sāthatpai kahaina. Kha masāthatmila, ina lumashanmida mirin chi spare sākhamina. Chieina ina lokhui kahai slave hili kathāda nganao khala, sāthatka, shaoka, fu hāda, shike hāda, treat sāka, zat chikhumka, khipānakha question lam sāmara. Thihaila khipānakha mina lamkhui jina. Chieina chi ara shimli honglaga, kaikhaliva lui sā ot sāli shinhao, kaikhaliva shim ot sāli shinhao da, longpongda nganinglaga ot sāngasaklaga, zat mamizālākla ngayā, awui khamasai eina pingskaoga chila, akhava ningkhan. Yang? O, chili kali kada araopa china akhavali ngakaishida jiakha, thingrongli hokshanlaga, sāchei eina whip sālaga, asā katonga hi slave master na, akhavana ngaphitmi kahaiwui, shaomi kahaiwui khumkor asā hi matai jina wo. Chieina ina shichin shichinlaga penhaira jiakha, athumli teokha sāmathākhuiluishitlaga, athumbingli horzakta slave market li vāyorlui. Thākha akhama slave master khangatei akha rālaga rālokhui athumli. Rālokhuilaga ashu shimli honglui. Hongluilaga ot sāngasak, maikashi, rikachang, makapi, kachot katonga phungphungkha, thāda from one slave master to another slave master. Akhawuina akha hongshang hongtālaga sāngkhamei makapiwui, rekakharekwui, slave master akhawui seal, akhawui seal da marina asāli namkahaiwui, thetmi kahaiwui, chiwui kachotka, kakahāng kaishi, kaishi haida, ot sālaga mungda thumda, shaomi kahaiwui asā ma katonga, mirin sāda okthui kasāna wo. Sāda leidalaga slavery market li thangkha Jishu Khrista rākān jina wo. Mikumo ithumna struggle sāda khalei, addiction li, moreili, langkasoli, makaphā makhayā chili ina struggle sālaga, yuikhui khavai sālaga, mayuikhuira leida khalei, apāngli khalap shānhaoda, apheili khalap shānhaoda, chipiu control li leihaoda, mayamshokpaila leida khalei chi, Jishuna rātheilaga, Jishuna slave master pa chili, chipi chili, mikumobing hili ina lokhuihaoka. Kayākhala, mikumobing hiwui aman kayākhala chieina, nawui mirinna ngathālu, ngathālu, nawui asheena ngathālu. Jishu Khristana, phai, ili khuilu, bingli ningkhānmihaolu da. Slavery market chili athumna okthui kasā apam chiwui eina athumli, athumna pāngli khalap shānhai chi khalāmihai, apheiwui chi khalāmihailaga cho, apam, shinglai, asem, ajin thuilaga nathum ningkhān ngasāira kho, nathumli khipānakha akhava masāluimara kho, nathum khipākha rao masāluimara kho, da nathumli ithumli Jishu Khristana huikhami, rākhalākhami, rāngatangkhami kaji hili salvation, soteria kaji chi, chili kahāngna wo. Phamdaora. Ningshinai pamyo. Ang? Next question da sākha ara. Huikhami kaji khili kahāngkhala kaji phaptāhaira. Thākha huikhami kaji hi khipāna darkar sā jido? Yang, huikhami kaji hi khipāna darkar sā jido? Who needs salvation? Answer, the sinners. Who needs salvation? Huikhami hi khipāna darkar sā jido? Jiakha answer na morei kaphungna darkar sāi. Matthew 9:12, Luke 19:10. Matthew 9:12, Luke 19:12, sorry, 19:10. Next question na thākha morei kaphungbing chi khipāli kahāngdo? Hindu bingli kahāngka, Muslim bingli kahāngka, atheist bingli kahāngka? Ya? Who are the so-called sinners? Who are the so-called sinners? Thākha morei kaphungbing chi hi khipāli kahāngdo? Ya? Answer. All the descendants of Adam or Adam. All the descendants of Adam. Romans 3:10 to 18. Romans 3:10 to 18. Romans 3:23. Romans 5:12. Romans 5:12. Psalm 51:5 to 6. Psalm 51:5 to 6. Bikhui leijang? Bikhui leijang? Who needs salvation? The sinners. Hāngngaira, who are the so-called sinners? All the descendants of Adam or all. Jang, our reference bing hāngngaira. Ara nextly, hithā fa ne laga explain sānaoke. Jang. Channel of salvation. Thākha huikhami kaji hi kachungkha rādo, khipāna samphangpaido? Jang, channel of salvation. Channel of salvation. Azingli answer. The name Jesus Christ. The name Jesus Christ. Acts 4:12, James 14:6. Acts 4:12, James 14:6. Kapita sāhaosei laga hāngda kune. Next question pava. Next question pava. What did really happen on the cross? Jishu Khristana ithumwui vang cross tungli thikhami manga eina ithumwui morei pheomihaowa kaji chi khili kahāngkhala? Cross li khilāk jido? Cross na khilākdo? Jang, what did really happen on the cross? Bidaila. One. Our sins were imputed or transferred into Christ. Our sins were imputed or transferred into Christ. 2 Corinthians 5:21. 2 Corinthians 5:21. Two, the righteousness of God was imputed to us. The righteousness of God was imputed to us. Romans 4:24. Romans 4:24. Moreiwui eina shiren chānlaga, kharap chānlaga, kazang ngasaklaga, rao sālaga, leikasāwui eina ningkhān mikahai, khalā mikahai, jang, or ithumwui movie wui tuina hāngsa jiakha, Chipi china ithum saikorali meifuwui bus li tuksangser hailaga, nathumla athangli kharing phā thā chi. Hāng, Chipiwui meifuwui bus chi colorful sāna, lala khamathā mang khong, mayarnao shanao khamathā mang dung dong mo, nathumla kharing phā jide. Kha vāman vāman chi yangva chi, meifu theiphok hai. Hāng, chieina cho. Sakchangda bus window wui eina, "Bachao, bachao" da sakchangda help, help da vaophok haina wo. Kha meifuwui bus li, Chipiwui bus li, khipānakha help masāra leikasā. Superhero khipānakhala rescue masākharar. Okathuiwui superhero bing chila meifu longser leila chi bus li. Khipāna rescue sāhaora? China Jishu Khrista rākatā. Jishuna rālaga ithumli rākankhuilaga, meifuwui bus wui eina rescue sākhuilaga, kazingramwui bus sangmi kahai. Redemption. Ya? Ara next question va thākha, huikhami kaji hi khipā darkar sādo? Te chi. Miyur akhala, mijat akhala, denomination akhala. Example chi ko, Baptist bingla, Catholic bingla, SDA bingla. Chang? No. Bible li pākha, huikhami kaji hi morei kaphungbingna darkar sāi. Jishuna hāngthāda chang, kakazābingna doctor darkar kasāda khameina morei kaphungabingna huikhami darkar sā jina. Nana iva, oi, iya morei kaphunga category li mazangmana, iva phāya, iva mashunga jiakha huikhami china vang maning jileiya. Doctor na khiwuivang vāda, ai, iva sā hi normal maningmana. Kazā kahai thāya, kazāda leiya, da na khamayā tharan, na khavādala maningmala. Nana kharur pamshonlaga, awunga shonlaga, chang, asā rere mingda mamānlaga nana, ai thālei, I'm okay, jiakha, na doctor li malākmara, china theipaida leiya. Morei kaphunga, Bible na hāngda, morei kaphungabingna huikhami kaji hi darkar kasāna. Number one. Number two li ithumna khangahān va thākha, morei kaphungabing kaji hi khipāli kahāng do? Particular people la, race la, china Bible li pākha, Adamwui naothotna kaji katonga, mikumo ithum katonga hi morei kaphungwui category li zanga. Romans 3 wui 10 to 15 to 18 chili pākha, "There is no one righteous, not even one." Khamashung kaphā kathar khipākhala maleimana. Akhala mazangmana. Konglui sāraira, morei sāsāraira, khamatui, chu khamazi, khanganā, apheina pāngna sāda lei katonga chi, morei apong mang sāda leiya. "For all have sinned and fall short to the glory of God." Mi katonga Varewui tekhamatei china tātunghaira. Makashungrarlākmana. Chang, Psalm 51 chili pākha, 51:5, 6 chili pākha, Davidna, ya, iliva ishāvāwui naopumli moreiwui eina vaikhui, morei eina vaikhui, morei zangna vaikhui, kala morei khaluilaga pharāshoka. Morei, na morei phunga, i morei phunga kaji hi, na morei phunga, i morei phunga kaji hi, nana teokha ning theilaga, ning thuitheilaga nana thuishaiphok china, thuingamaphok china, liphok china, morei kaphung maningda. Pamda, chang, na morei kaphungna kaji hi, na morei phunga, morei phunga da hāngda khalei hi, nana ngathumda thuishai thuimangphok china na morei kaphunga khangasā maningmana. Kha nana, na pharāshoklaga, na rarmamānlaga nali, khipānakha matamchitheila liphok kahai, khipānakha matamchitheila azam chakshi sāphok kahai, khipānakha matamchitheila makaphā sāphok kahai chi, nawuili atang Psalmist na hāngda khalei, Davidna hāngda khalei, nashāvāwui naopumli nali ili morei eina vaiphum kahaina wo. Nawui phasā haksangmamān, nawui ning haksangmamān, kha morei haksangmamān kachina nali ili control kasāna wo. Chang, mikumo, mikumo athā khare chi Adam eina Eve na. Mikumo athā khare Adam eina Eve chi kachikathā athā khala jiakha morei kaphunga athā ngasāthuihaina wo. Chieina morei kaphunga athā ngasāthuihaoda aniwui eina kharkashoka arong athei katonga chi morei kaphungli zangthuihaina wo. Ithum hi chili zangthuihaina wo. Chang, chieina huikhami kaji hi morei kaphungbing darkar sāi. Morei kaphungbing kaji hi khipāli kahāng khala chieina Adamwui naothot saikora ithum hi morei kaphungwui category li zanga. Nala zanga, ila zanga. Chang, chi hāngngai ko chi. Kakathumli khi to ina hāngda chi question chi. Ha? Channel of salvation. Thākha, athang mikumo eina Varivara, moreina, Mikumona morei sākahai vang eina, kahāng kaishilaga morei sākahai vang eina, ngapak ngasak kahai chi, chi ngasunlui khavai vang, Varivarana mikumo ithumli ngasunlui khavai vang apong ngarānda khalei, ngarānmida khalei apong chi khi do, khipā do. Chang, apong chi khi do, khipā do. Khipā mai football yang. Meng lan thuma. Ai, meng, ata meng ai khalei na va. World Cup kathā, Champions League kathā, yang chang. Okay, cho, ajakumwui Champions League hi Sony Ten Sports pāshina telecast sāmira jiko. Ashimang chomi jiko. Ten Sports pāshina chang, Sony Ten pāshina chomira ji. Ila World Cup yangngaihaoda TV vākhuihaira, Tata Sky. Alo haira. Kha Sony Ten chi subscribe masāthu ji. Chieina ngayā pung 10li ungra jiko jihaida ila DD Sport chi on sālaga ngaraithai ji. Star Sports chi on sālaga ngaraithai ji. Kha iwui TV li World Cup maungda jiko. Akha pāshiva pung 10:30, 10 thāda goal zanghaida, vaotrailaga, pāng kaphetlaga lei, iwuiva marāzālākthu ji, uk, tu thākhala chang. Ngayā ngarairailaga World Cup chi khayang mayangkhuila, mayangkhuila. Match mayangkhuila ungpi kahai. Ngathor chi thuilaga, itao aya, ila ngaraithaida kha, i World Cup chi mayangkhuimada, nashi lungtāla jina, mai ithumva yangngaiya jina. Kha nava nawui khi chānla yangda jina. I DD Sport li yangyo jo. Ai, aja World Cup hiya, Sony Ten Sports pāshi, ashili chokmida, ashili nik Delhi machokmimana. Na yangngai kachi, chi subscribe sālu. Channel of Salvation. Chithākhamina, morei kaphunga mikumo ithumbing hili, Varivarali ngasunkhuiluishit khavai, Varivarana apong akhamang ngarānmihaiya, kachungkha maningmana. Aming kachungkha maningmana, channel kachungkha maningmana, akhamanga, chi khipāda, the name Jesus Christ. Acts 4:12 chili pākha, "There is no name under heaven or earth." Kazingramlila, okathuilila, phāyangserlaga, mikumo ithumbing hili ngatangkhuimi khavai, huimi khavai vang, meifa eina kanmi khavai vang, Varivarali ngasunlui khavai vang, Jishu Khristawui aming maningla khangatei aming mamihaimana. Moses maningmana. Nali ili morei pheomi kashapa chi, kazingram zangthanlāk kashapa chi, Moses maningmana. Abraham maningmana. Pope maningmana. Ithumwui church wui kathāna pastor la maningmana. Mary la maningmana. Paul la maningmana. Peter la maningmana. Jishu Khrista. "I am the way, the truth, and the life." Kazingram vākhavai shongfa akhamang lei, the way. Shongfa akhamang lei, shongfa chi ina. Kazingram zangkhavai password chi ina. Iwui aming masingakha mazangpaimara. Ina mibingna, china okathui tharmakateibingna, nathumbingla, Vareshibing nathumla, karamnai vai. Okathuibingna vai, thāda aming khangatei mana, aming khangatei mana katonga kazingramli vāra jilei dei. No. Bible na hāngda, Jishu Khristana hāngda, i kho. Mirin kharing chi ringngaikha, kachangkhat mirin kharingwui ringkaphā kakhalat theingaikha, mirin chi ina. I zangakha chili kharingwui ringkaphā thei jina. Shongfa chi ina, kazingram vākhavai shongfa chi ina. Ili zatlu. Yang, kala khamashunga chi ina. Okathuina ana hāng, anala chi hāng, anala hāng, tarākha hāngda leikha, Jishuna hāngkahai tui, Bible tui hi, hina khamashungana. Mikumo mirin maramli, okathui maramli, kazingramwui maramli, huikhami maramli hāngda lei chi, rao maram hāngda lei chi, hina khamashungna. "I am the way, the truth, and the life." Doubt maleilākla, ning maonglākla ishi ngarābing, nali ili huimi kashapa apong akhamang lei kho, apong chi, aming chi, Jishu Khrista. Na khadala maningmana, nawui kathemla maningmana, nawui tharmanla maningmana, nashāvānala maningmana, khipānakhala maningmana kha, Jishu Khristawui aming chi mangāmang eina na i kazingram zangpai jina. Nawui iwui morei pheomipai jina. Chang? Okay, question next chi khi do? Okay. Ta kathāda Jishu Khristana krush eina thimi thanghon, khi shoklāk haoda ithum katongawui morei pheomi ji do? Chikho arui chi yang, ina Bible li pākha, Jishu Khristana cross tungli thi thanghon chi, Varivarana, leikashi Varivara. Ithum chang tamai kho yang, leishilāk kahai Varivara kho, lukhamashan Varivara kho, kha at the same time, mashun makhui kasā Varivarana. Yang, if our God is a gracious God, on the other hand, He is a consuming fire. Bible hāngna di chi. Tangkhulnaobingna nganākhangai seihā chi, moreili ningkachailāklala, morei kaphungabing leikashi Varivara da hāngngaina jilala ya. Kha, on the other side, morei kaphungabingli leishilāklala, moreili ningkakachaiya kajipa ithum hipa chi ithum saktamkhui jilala ya. Bible na hāngda, Varivara hi lumashan theilāk kahaiya, leishilāk kahai Varivarana jiakha, laa kashongva, ava sākashiya Varivarana da hāng ko. Moreili spare masāki Varivarana da hāng ko. Amang lei ji. Ya, na aja nali ili, aja nali ili lumashan leishilāk eina nali ili chance milui, milui, pheomilui, pheomilui, holui, holui kha na hili ina mangacheithura jiakha, makhuisangthura jiakha, last paliva Varewui malung khavāt tāshungki jida. Da, mikumona sākahai morei saikorawui malung khavāt chi ithumli tandi miran chi, Jishu Khristana krush tungli phungkhuimi kahaina wo. Chiwui vang eina, Jishu, Avāva Varivarana, Avāva Varivarana mikumo ithum saikora morei chi khuilaga, chi ishāmei Proho Jishu Khrista morei makhavaiya, "He who knew no sin become sinner for us, a sin for us." Morei khikhala kaji makatheiya, masālāk kaji mang maningla makatheiya, Jishu Khrista, ishāmei Jishu Khrista chili, Avāva Varivarana ali ithum saikora morei chi chiphunmi kahaina da hāngda. Ha? Bible li pākha, "Cursed is the man who hangs on the cross." Athum Bible li kai, ithumwui commentator kaina hāngda, khiwuivang eina thingrongli kathibingli, thingrongli kangyuilaga kathibing hili, khiwuivang eina khonshin da hāngkhala jiakha, "He is neither in heaven nor on earth, both rejected by heaven and earth," jida ji. Kazingramnala, okathuinala, khalan kahaiya, deny sākahaiya. Khikha morei masālāk kaji Jishu Khrista chili, ali takshimeikap kaji mithit Rome bingwui crucifixion, chang, cross tungli sākta chi chi ali ngaphang ngasak jida. Chang, ngaphang ngasak jida. Ithumna khararchan chi hāngching haira, hāngching haira, kha hāngchinglala ithumna theiki kajipa hi, it's true, ishingarābing. Jishu Khristana kathi ali Rome wui shipaibingna ali sākathat ali, ali rākha khare katonga chi henna haida, mikumo akhana Jishu Khristawui kathi kachot ali, ali sākathatwui, ali rākha kharewui kachot chi, ishap tuili, very painful kaji hila mashapmada, English tuili masāmana jimo, ali rākha kharewui kachotwui, ali shaoda khaleiwui, ashingida khaleiwui, ali khamachimda khalei katonga chi yanglaga, naoda tui phālaga, ai, hi very painful, most painful kaji hina mashapmana da, excruciating pain kaji rāphāshok kaji jida hāngda. Mikumo akhana maphungkharar. Mikumo akhana maphungkharar. Cross tung chili, athang thor pung khaniwui eina shaophoklaga, rek, rek, reklaga, chang, akhali shimenva, akhali shimenva, shimenvalaga, akuina phoklaga, aphei tāshungda khamachimmiser hailaga, last li cross tungli khangkā hailaga, khangkā hailaga, awui phasāwui weight katonga chi apāng hili yotpi hina phunglaga, khakshuishuilaga, lastly mararthura china heart attack sālaga jida chi, cardiac arrest sālaga. Yang? Awui khangashei chi ana khangkānglaga maphungrarthura chi, asāwui kachot, asāna phungkapai, khangkapai katonga kupser haira china cardiac arrest sālaga thida hāngda. Rome wui crucifixion chi, athum rek kharek chi, sāda hāngda lei ko. Yang? Ina Bible li pākha cross tung chili pammamanda Jishuna seihā kasā kaji, "Father, Father, why have you forsaken me?" Avā, na khiwuivang ili aja yangkhai kahai do jida chi. Yang? Cross tung chang chili Avā Varivara chi, Jishu Khristawui eina anaomayara, morei makhavaiya, Varena ningyānglāk kahaiya, Jordan kong zimiksholi rahikthang hon hi iwui nao ko, ina ali ningyānglāk ko, da kahānga anaomayara Jishu Khrista chili, Avāva chi mai ngareithuihaowa jida. Chili ana, ithum mikumoli, sorry, awui naomayara Jishu Khristali lumashanhaida ana cross tung chili ana kanmihaisāsi kaja, ithumbing hi we are doomed. Kazingram masamphangki kajina. Morei mapheomilākki kajina. Mirin peida morei rao sālaga ithum hi ngachanghaoki kajina mo. Kha, nali ili phaninglaga, nali ili phaninglaga, Avāva Varena kashikha, awui akhamang kaji, morei masālāk kaji, ningtongmeikap kaji, naomayara Jishu Khrista chili mai ngareithuihaowa jida. Ili kankhui khavai, nali kankhui khavai. Chang, mikumo ithum saikora morei chi, Jishu Khristali chiphunlaga, Varewui malung khavāt chi, malung khavāt chi ali phungngasaka. Chang, ali samphangngasaka. Kakhaneli, the righteousness of God or the righteousness of Christ was imputed to us. Ithum hi, ithum khalattawui eina, i khalattawui eina, ina hotnalaga, fasting sālaga, khānglaga, ina mamashungrarlākmana, matharrarlākmana, ina tarākha hotnala Varewui mangāli i vang ninglaga i pass mark makāpairarlākmana. Adam wui eina haophokla sārāshum kahaina, katonga fail sākahaina. Chi, Jishu Khristawui mangā eina, mang eina ithum Jishu Varewui mangāli ithum hi khamashunga mida sāpai jina, pass mark kāpaishap jina. Chieina chi, ina mararthu kida, Varivarana Jishu Khristawui righteousness, awui khamashung khangarong chi, nali ili sangmi kahaina. Ara Varivarana khayang tharan, na i matheila Jishu Khrista thei jina wo. Chiwui mangā mang eina nali iwui, nali ili Varewui naoda sāngasakpai jina wo. So, cross tungli Jishu Khristana thithang hon, iwui morei saikora chi Varivarana ali chiphunmihaowa. Ina samphang khonshat katonga chi ana phungthuihaowa. Kala Varewui khamashung khangarong chi morei kaphunga nali ili chipemngasaklaga awui nao sāngasakluishit kajina. Chi clear sāla? Clear sāhaola? Sāla? Hiya, Tangkhul tui maningmana hiya. Tangkhul tui maningmana. Clear sāhaila? La Tangkhul tui maningmana. Sāhaira, jikishina. Clear sāhaila? Okay. Cho, ara last question ko. What must I do to be saved? I huikhami samphang khavai vang khi sāra do? A, accept that you are a sinner. You are a sinner. Within bracket li, act of repentance. Act of repentance. B, believe in your heart that Christ can save you. Within bracket li, in his power, in his power, in his love and grace. In his power, love, and grace. Believe in your heart that Christ can save you. In his power, love, and grace. C, confess with your mouth that Jesus is Lord. Confess with your mouth that Jesus is Lord. Romans 10:9, Acts 2:38, Acts 16:31. 16:31. Khuihaila che? Ha? Ha? Khuihaila? Okay. Ara hina kuphaora. Chang, laga arama kateokha, tarākha sāda leisākha question hour li kateokha supplement sākhavai sāra. Chang, cho, notebook la pen la haisāraosa cho. Laga last, mathālāk eina ashida attention, full attention mihaosa. Cho, ili yangngaila, ili yangserlu. Okay. Ayāwui eina ithumna tamrāda khalei, sāda khalei katonga hi, hi aja hili kupsangki kajina. Ara hi hānghailaga, hi hānghailala, hi theihailala nana thālala iya morei sāphare. Chilala. Ai, iya Jishu Khrista darkar sāda lei, ali khuisanghaora chila ara hiva nawui choice na. Chang, nawui choice na. Kha on our part, ishi ojā kharar, ishi ithum youth bing, ithum Jishu Khristali khuisanghai ithumbingva ithum part chi nathumli, hey, itaongarābing, morei chi thāya. Moreili ringkha thākho, morei athei thākho, ina kharomda khalei Vare chi thāya, na mikumo ithumva thākho, hithāda ngazanko, hithāda vātkho, kaji chi hānghailaga thālala, Bible khararchan chi moreili kongluihaina haina matangmana. Huimikhavai, ngatangmikhavai apong leifuya. Mirin tharao phokluipai shitpaifuya kaji chi hānglaga, Jishu Khristali thākha khuisangkhavai vang, or Jishu Khristali i huikhami samphangkhavai vang, i huikhami samphangkhavai vang thākha i khi sāra do, kajina last na. Chang, last na. Number one li, Bible li pālaga, Jishu Khristali khuikasangwui, huikhami samkaphangwui, or Jishu Khristali khuikasangwui first step hi ning khangateina. Act of repentance. Kha chi ning ngateira jiakha, nawui morei ning ngateira jiakha, first, you must accept that you are a sinner. I kazāda leiya mei, i morei kaphungana, kaji hi na mayāra da leiya. Chi mamayākha ning mangateipaila. Chang, chi mamayākhana ning mangateipaila. Kha nana yanglaga ma ina sāda khalei shongfa hiya, hiya, ara chi khochopna, meifana da nana chi mayāhaira jiakha na mai ngareungnaoki jina da. Huikhami samphang khavaiwui, Jishu Khristali khuikasangwui number one step chiva ning khangatei. First, nana ringda khalei katonga chiwui eina shongmai ngareunghaora. Or nana ngavaida khalei thuikhanama sāri, moreiwui sāri katonga china raikorda laga shongmai ngareunghaora. Chi repentance na. Chang, repentance na, ma, iya morei phunga, iwui hi mamashungna, maphāmana tanglaga, same direction zathaikha na meifa tāzanghaoki jina. Na first step chiva, nana arui ringda khaleiya nawui mirin katonga chiwui eina Vareli mai ngareung. No direction khangachei. Since place I used to go, I go them no more. Things I used to eat, I eat them no more. Ya? Life mathālāk kharei chin since I was born. Jishu Khristali khuisangra jiakha nana arui moreiwui otsak asāvā thāda katonga chi first china katonga raitāserhaola laga mai ngareunghaora. Meifa direction wui eina, kazing direction shongna mai ngareunghaora. Chi number one na. Chili khamayā hoi, i morei phunga khamayā, morei phunga kaji, i mayāya kaji, hi khamor eina kahāng mang maningla, otsak eina ning khangatei eina, malo kashok eina, rai katā eina, chili kahāngna chi, chi number one na. Number two li, believe in your heart that Christ can save you. Ili Jishu kala Jishu mangna kanmishapa, huimishapa. Iwui phasāla, iwui manglāla, katonga ana huimishapa kaji hi na mayā phalungra, shitsang phalungra kaji ko chi, shitsang phalungra kaji ko. James li pākha, nathum Vareli shitsangla, mai shitsanga jina phānaira. Bangalore wui yaronglābing Vareli Jishuli shitsangla, shitsanga phānaira, Chipila shitsanga. Kha Chipiva shitkasang mang maningla kathira, Jishuli, Jishu maram shākha. Chipi hi Vareli akheng sāya jina da, Chipili Vareliva khangachee pa maningla, Jishuliva ngacheena jina da, mangsungleng jina da, yam jina da. Nawui iwui shitkasang chi khili kahāng. Thāda khamor eina mai shitsanga, ava Varena kaji tanghaola, ava leikashi Varena kaji tanghaola. Jiakha, nana shitsanga da hāngli chi, you believe in his power, in his love, in his grace. Ina phungda khalei, ina struggle sāda khalei, morei saikora weakness, addiction saikora hina ili kanmishapa kaji hi, mai shitsangdo na. Mai shitsangdo. Chili shitsang hokhui shingrabing. Ya, Jishuna ili leikashi. Ya, da yang eina Jishuna ili leikashi jimoda, Varena mangā matuimida yang eina chapakha, Varena mangāli seihāla sākafa jida. Pāng khangkāla seihāla sākafa jida. Kha, ya, sir, i achila, yang eina nganingkā khavai sāi, nganingkāla nganingkāya, kha i Jishuli mamisangrarthumna, kathāo, na, ya, sir, i zam machihorok jaida. I mei chi machihorok jaida iya. I talap machihorok jaida iva. Iva drug machihorok jaida. Kha nawui shitsang chi khili kahāngda. Varena jiakha, sāshapa Varena jiakha chi, nali chi makanmirarmala? Mahuimirarmala? Nali ili nawui phasā manglā chi katang makhavaiya meifa eina kanmishapa jiakha, nali lupā 10 talapnao kasuina makanmirarmala? Zamwui eina makanmirarmala pangshap eina? Khipāna hakmei? Jishu pangshapna hakmei ka, zamwui pangshapna hakmei? Jishu pangshapna hakmei ka, mei Jishu pangshapna hakmei? Chili shitsang hokhui shingrabing. Ava Varena, a sāshapa kaji mang hānglaga, nawui weakness liva na, ai, ya, kasuila mirok jaida, jaira jiakha, shitkasang phungphāmna, jamashungna. Camp sālaga kupakha, asham manganāsa. Ai, ishi mangvāni khala kha camp sālaga kupakha kupsang hon campers bingli testimony atam share sālu jiakha rālaga, ya, Jishu kasang haira ringphānāya, kha seihā sāmilu, khiwuivang, ishi mangakha, kasuila tāzangluipaishina. Ngasotnaobingna shailu jiakha manglu tāzangluipaishina da, Jishuli khuisang haiwui ringkaphāna mayuila, khangacheena yuifa ji. Jishuli nawui shitkasang chi mapung phāmhaida. Makashunghaida. Iva chang, iva class KG 2 thāwui eina. Ai KG 2 jiakha ithum atamliva rāhai ko. I KG 2 kahai, zingkum 9 kahaida. Ha? Zingkum 9 KG 2 kaji hi. Chithāwui eina mei chi phok hai ko hi. Chieina sāsang shaihaoda, of course, high school kāmamānlaga mang, shai, kakapta, teomeimeida sāshungmeikha, ina marlāk eina kasā hi, ganja eina mei kaji hina wo. Chieina i youth camp vāshunglaga, youth camp li vāzanglaga, Jishu Khrista pao nālaga ili khamatui thao. Nang, Doctor Asung, ara maon sāthuire. Ana, cho, arui ngayā, Jishu Khristali misanghaibing rālu da, Friday ngayā chi invite sālaga, i ungshungnaobing kachungkha vāhao. I chi nganingkāngailāk eina Jishu leikashila samphangngailāk, kazingramla vāngainālaga, mei chi hi machihorar phalungra. Nang, Dimapurli pamsai, Dimapurwui ungshungnaobing chi, pheisā kasing mang hao, free eina samphang hao jida, phaningunglaga, shama i camp eina unglaga, ili athumna shailuilu jiakha, i thaora kajiwui khangacheena, i Jishuli mamisangrar thude. Aya chi machukchuk, ashama ithum camp li ungpamlaga ishi discussion sā china katonga, ungshungnaobing kachungkhava Jishuli mi zam khamanga pālaga, kappāla, khalik sāpā chila, langso sāpā chila, katonga athum Jishuli khuisanghaowa ringkaphā chi, char eina shoklaga share sā jide. Ila samphangngainālaga, ngayā shong chi machukchuklaga, yo da iva, iwui mei chi hi machihorar vang eina i, meifa vāhaoki jila kaji ningli yāng phaningde. Thāda phaninglaga, iwui akhonli shākhangasak chi, ili shākhangasak chi, Thanreiso nali ina nawui mirin hi katang makhavaiya meifa eina kanmishap akha, mei kachiwui pangshapnao eina, kasui eina makanmirar marāmala kaji ili shākhangasak chide. Chi shākhaoda iwui ningli ningmaong kasā, ngachee kasā saikora chi i ngarthuli sākhuilaga, akhama zimikshova, ili chance mikhaoda Jishuli misanghaora da, ngayā chi, chong ngayā chi Jishu Khristali mirin misanghaode. Believe in your heart that Christ can save you. Nawui thuikahaiwui morei mang pheomi kashap maningla, nawui arui ringda khalei morei, moreila pheomishapai, khavāt khangazanla pheomishapai, chipemmishapai, kala nawui mangā shong rākida khaleiya struggles katonga chila Jishuna huimishapai, pheomishapai, kaji khamayāna wo, shitkasangna wo. Nawui thuikahai morei mang pheokhamili kahāng maningmana wo. Yang, nawui past life, nawui present, nawui future katonga hi Varewui pāngli leiya, awui pangshapna, awui leikashina, awui lukhamashanna ana huimira, nganaomira, ngachonmira, ngasomira, raimira, pheomira kaji khamayā chili shitkasang kahona wo. Masārarana, nali khina pull back sāda lei. Now make up the confess with your heart, with your mouth that Jesus Christ is Lord. Mai ishingrabing kasāngkha iwui ning eina wuklungwui remote hi makaphā chibingna singsāya, control sāsāya. Chieina Varena masāngasakngai mang sāthuihaowa. Mamatuisakngai mang matuithuihaowa. Phaningthuihaowa, sāthuihaowa. Kha aja thuilaga iwui wuklungwui akhavā hi, iwui wuklung akhavā hi, chibi maningluimana kho. Morei maningluimana kho, kha Jishu Khristana da nawui khamor eina Varewui mangāli, Jishu, aja thuilaga iwui mirinwui akhavā, khanaowa nangda namangna iwui mirinwui akhavāna, Prohona kaji hi Varewui mangāli, okathui mangāli confess sāshaphaira jiakha, your salvation is complete. Chili arui hāngda kahai chili yang mazang do. Yang mazang lei chili. Mazang. Pheisā mazang. Atam mazang. Mazanglākmana. Iwui mazanglākmana. Jishuna sāmikahai chili shitkasang madala. Maningla, Jishu pangshapli, Jishuna sāmikahai, a krushli ana thimikahai, ringshok kahai, awui pangshapli shitkasang madala. Chimang mikasang madala ya. Chi sāhaira jiakha, your salvation is complete. Ithum youth nao, youth bing kachungkhana camp vālaga, iva Jishu Khristali mirin masanghaowa da nganingkahailaga, hapta kathum makāla, chāng khani akha makāla, backslide sāhai kaji, Ukhrul shong, Tangkhul shong makhalei maningmana. Kachungkhameina china. Chang, kachungkhameina chi kho. Da khiwui vang lajang da, mathālāk eina ngathingakha, ningla ngateihaira. Jishula shitsanghaira. Confession part mahāngphat leng chi. Unglaga ana ngasosangsonabing chili, ichi itaongarābing, i aja thuilaga camp vālaga, Jishuli mirin masanghaira kho, i ara kharewui likasā pa chi maningluimana kho. Likasā apem chi maningluimana kho, mangasā apem maningluimana kho, i ara Jishunao sāhaira kho da, ithum confess mathāleng chi. Ithumli rāra makhunngao, makhunngao chi leiya. Chi hāngshap phungra ishingrabing. Confess sāshap phungra. Chieina chiwui act of confession sāda, ara chi hāngkapat sāda chili, Jishuli khuisanghaibingli khanpava, Bible athishurda athumbingli, athum rihimiki jina wo. Chili rihimihaoki jina wo. Chang, rihimi china huikhami samphangpa maningla, huikhami samphanghaibingli athum act of confession sāda athumli rihimina wo. Na morei phunga kaji hi na mayāla? Mayāda nawui, nana ringda khalei morei saikora chi raitākhavai vang na ready sāhairala? Raitāshaprala? Jishu Khristawui pangshap chili, leikashi chili, nawui past mirin thuikahai morei saikora vang, nana arui struggle sāda khalei morei hiwui vang, kala nawui mangā shong rākida khalei kasui katonga chiwui vang, kachot lapai, ringkashi lapai katonga chiwui vang na ningmaonglāk thālala, Jishu Khristana kanmishapa, huimishapa. Da ningmaonglākla na ali misangshapla, sāda shitsangla, naomeikapta, okathui mangālila, ngasotnaobing mangālila, otpamli vālala, kali kali zatlala na iya, Jishu Khrista chi iwui huikhami khavāna da na i confess sāshapkhavai vang, sākhavai vang na ready sāhaila? Pheisā mazanglākla, yang mazanglākla, nana ina khikha masālākla, thāda Jishu Khrista manga eina na i huikhami samphangpai jina. Kazingram zangpai jina. Cho, seihā sāhaosei. Leikashiya, ikato izar ngarābing, naongarābing. Varivarana khamong shomida chi, Bangalore hili, miram ngalei hili, church na, youth bingna, lan yang atam hiyākha tinglaga, nathumwui degree liva, nathumwui otpamliva, nathumwui kathem thangkhamei chiliva, ngalā khamathā, mayar khamathā, phasāwui achievement degree katonga chiliva, Jishuli kathei hina chongmei phalunga, manglā hina aman sakmeiya kaji hi theilaga, phaningkhuilaga, aja camp hi rungmida khaleina. Iwui theikhavā lungli, nathumli, ithum mikumo akhana, morei phunga akhana theikhangayi theiran, Bible wui khamashung tui chi nathumli present sāhaira kho, chang sāhaira. Ara decision chi nathumwuina. Khani thang mang camp hi thālala khamashung china theihaoda, nana response sālaga, Jishuli mirin misangda hanunghaoga, mithar sāda hanungga, chila nawuina. Thāda khangachā iwui mirin chili iva okthui aphra chilala nawuina. Nathumli mamalai ngasakngaiya sin kala tuiyār khani chi, athang ithumwui mangā hili rānganinghaiya, katorin ngasung. Otpam, otrom, chākhana shiren chānlaga, mangathārala, ngasheilaga, ningraklaga, leikasā mirin chi, Jishu Khristali na makhuisangranga jiakha chi nawui condition kho shingrabing. Nawui condition na. Na sāngda mavāramra kho. Na tāphup machilākmara kho. Na chingrihai machilākmara kho. Kashikha manan sālapai, kashikha lumlao zang sālapai, kashikha ringphā sālapai. Kha nawui akachang mirin chili na maringphāralākmara kho. Nali khalap shānhaida lei kho, nali shiren shānhaida lei kho. Kala chi, Jishu Khrista mangna huimishapai kaji chi, chi mamalai ngasakngaimana. Kakhaneli, ishi ngarābing, cross tungli, ishāmei Proho Jishu Khrista, morei makhavaiya, kaphāmang kasā, khamachuka, Jishu Khrista chili, Varivarana cross tungli, nawui morei vang eina, iwui morei vang eina, shaoshanhaoda. Ngasheina chotna haoda, mikumo sāhaoda, Jishula mikumola sāhaoda, chotna ngasheina kahai tharan Avāli, ya Avā, na khiwui vang eina ili maingrei thuihaokhala da. Awui leishimeikap chi, John 3:16 li pākha, awui akhamang chi nao ho nao tonga, Varewui leishimeikap chi Jishu Khrista ili khiwui vang eina na maingrei thuihaokhala jida chi. Bible li mazangmana answer va, kha ithumna theiya. Chili Avā Varivarana, awui akhamang kaji naomayara Jishu Khristali maingrei thuikahaiwui maram va, wuklung khamarara, morei kaphunga, morei mang sākhangaiya, thuikhanā mangli zatkhangaiya, nali ili ngatangkhui khavai vangna. Nali ili chākhavā shun leishi kho kaji chi, ithum saikorali chi phaningkhui ngasakngaiya. Ngasakngai. Iwui seihāna, aja zimiksho, nathum katonga hila tangda khalei khipānakha Jishuli masamphangkhuila, mahanunglākranu. Nathum katongali Varena nathumli matuimilaga Jishuli nathum mirin mikasang atam ngasāranu. Varivara, ningshinaira kho, ningshinaira. Naongarā hiyākhali nawui tui rāshākhui ngasakta, nawui kharinga tui, mashun tui chi athumna shākhuilaga, Varivara, aja zimiksho hi athum kachungkhawui vang, nali mirin, athumwui morei hāngphathaida, nali mirin latungga, mikasanga, ngasunkakhuiya zimiksho atam khangasā ngasaklāklu da nali seihā sāda potlei. Arui taida khalei session bing saikorali, athumli mamalaihaila, nawui tui china athum khanāli ego sālaga, wuklungli matuilaga, Vare zimiksho hili, nali mirin mikasanga atam ngasāngasakmilāklu. Ithum taida khalei session saikora, napāngna horsangda lei, Jishu Khristawui ming singda, Avāli seihā kasāna. Amen.